Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейде Алексей Иптышев 10 чыл тоғын салды. Пу тустың аразына пеер тоғынарға килгеніне пір хати даа ачырғанмаан. Хакас хазна университедінің история паза право институдында ӱгренчеткенде, пастағы курста школада, библиотекада алай ба музейде практика иртерге кирек полған. Алексей республика музейін таллап алған. Аның чыындызында хайралласчатхан аймах пасха тустың киречілері чиит оолны саңай аптап алғаннар. Ӱгредіг соонаң аның чолы кӧні Асхыс аймааның музейінзер салылған. Мында ағаа экспонаттарны санға аларға, сомнарны паза пічіктерні музейнің сайтынзар саларға паза анаң даа пасха тоғыс толдырарға килісче. Пірее наа чапсых ниме тап алза, ӧрінгенінең пу чирде нимес. Андағ экспонаттарның пірсі — Олимп ойыннарының призёры Сергей Карамчаковтың спорт костюмы. Аны саблығ кӱресченің туғаны ағыл пирген. Кӧріңер, что оригинал, вот, Adidas пар, что кем сборныйда составта полған, оларға андағ спортивный костюмнар пиргеннер. Уғаа мағат, хынығ ол. Что пу Сергей Захарович Карамчаковтың личный, ценный экспонат кибазах ол. Кічіг музейде тоғынчатхан кізее ідӧк кӧзідіглер тимнирге паза экскурсиялар апарарға килісче. Пылтыр Асхыста 16 кӧзідіг турғызылған. Олар аймах пасха тархын сурығларына чарыдылғаннар. Музей ідӧк улуғ-кічіг пайрамнарда позының экспонаттарын сығарған. Пӱкӱле алза, оларнаң 5000 азыра кізі танысхан. Музейнің сайтынзар тізең 11 000 кізі кіргені таныхталча. Пу наада аалдағы культура учреждениелерінің тоғынҷылары аразында ирткен марығның салтары иділді. Алексей Иптышев аның чиңісчізі полыбысты. Ағаа 50 000 салковайға сертификат пирілген. Пірее нимені піл полбинчатсам, хаҷан даа полыс пирер, чоохтап пирер, хайди орта идерге. А вот піди мындағ, хайди тирге, марығда ӱттіп алған ӱчӱн уғаа ӧрінчем. Пу чиңіс прай ӧменең чиди тіп санапча Алексей Иптышев. Музейде тоғыс ӧмезі улуғ нимес. Мында прай ниме чӧптіг иділче. Удур-тӧдір хабаспаза, пір ниме дее орнынаң тибіребес. Ағаа хоза кӱннің сай піліс алғыдып одырарға кирек. Минің историческое краеведение, музееведение, уғаа, это, минің специальность андағ полча, уғаа мағат, что ХГУ-да, вот, пістің Ағбанда андағ специальность пар. Что при Хызыл Чарға, Томскта, Кемеровская область парарға кирек чоғыл, а мында Ағбанда пар андағ специализация. Магистратурада алған піліс Алексей Иптышевке тоғысты уламох пӧзік синге кӧдірерге паза чидіглерге чидерге хабазар.